Nening oi jinong ko. Ne non malap. Ne kai chikla laplo ko. Laso arloso kachingki june pen. Aphrang pen lahai a-line mathathe nangji ponlo pu. Non ante ne kacharli ahin anta nahok laplo ko. Ne kai kerengji avarsai aphan anta chelong thekthelo bon. Nening che-oirelo ko, non si ne ta. Aphrang pen lahai a-line mathathe nangji ponlo pu. Non ke ne methangsi chetherak chechingsulo ko. Sitame alang ta nangmathathe nangji ponlo. Non an apor ke ko-anlo ne kachingki kachetong tangdet alam tangdet ke. Sitame nephan ke nangjuidet deng ailo ko. Non ke nephan ta nangchinik dolo rekom lo bon. FB story along anta pini pen ke break up lo nangphan ke. Ko-an ke chethekdun longlo. Ne inglong aso ne ke thangta nangchuphu thekthe lapen ke nangchuphu haihe. Ne inglong aso nangphan nangchuphu haihe lapen ke nangphan nangchuphu thekthe pu haihe sita nang ta nephan nangmathathe nangji ponlo. Nang ta chinilo bo. Ning chang ning chidok ke rong ro keche alam kali puke. Sita nang ke ne inut aphan ke rong ro nangjuidet khangjang. Nang nephan break up lo pu kaningje kangni aklong pen matha pame kasi kaningjelo bo. Lapen ke nangpi nangphrang alam matha pame pensi kaningjelo bo. Puthot ne life along ke mo aphi pusita chevang nangnelo. Ne nangphan kanghon nangpi thekthelo. Athe nang nephan achingki nangchekak ta opatai kethom kechoklo. Nang kanghon nephan nangnelo. Tondeng rong tot akanghon chot ke nephan nangnelo.